Praise the Lord. I Chingkhei Ngamba Haorongbam Grace Apologetics ki Crucifixion or Crucifixion hairiba episode asida ichino mayamu taram nokseri ngasi ekhoi nainagadaba topic ase ibungo Jesu Christ se tasengna cross ta paang tingkhibara natraga mase Christian kharana semjin sajin ba warira haibasine kanglup kharana Jesu gi crucifixion se crucifixion haiduna karemnari haibadi achumba nate sasinabani haiduna kanna hairi ekhoi mamangi episode ta Bible se mapu ibungo gi amata ngairba sengthorba wahaini haibase ekoi proof evidence ka loinana naina mina khare yenghodaba ichino yauragasu mathaki I button asida click tawbiraga yengbiba yagani video asigi makhada description dasu link share tawjaramge soidana yengbiyo hawjikti Bible se chingna ningai leitana masida yauriba wahai sing khuding historical ni haina lobada kaya thoidokpa akaiba leiroi haina khanjai Maram aduna aikoi Bible gi ahanba gospel lyric mari haibadi Matthew chapter 27 verse 27 dagina 44 Mark chapter 15 gi verse 16 dagina 32 Luke chapter 23 gi verse 26 dagina 43 amadi John chapter 19 gi verse 16 dagina 27 na Jesu na cross ta paang tingkhibagi matang da yamna mayek sengna panduna leire asi khakta nataduna Ariba walip na ba haibadi Bible gi Old Testament gi Isaiah chapter 53 Zechariah chapter 12 na chingba lyric ki mafam kaya dasu Jesu na siba gi matang da Jesu pok tringai gi chahi chatret muki mamang da phongdok tuna laikhrabni ichini no kharana hojik khalam basu yai Bible di Jesu Christ gi maram da ngakta adum igani adubu Bible gi wang da Jesu na siba gi matang da kari hairi haiduna soidna khalam gani haiba thajai Pugning wabiganu Bible gi wangmada secular history gi lamaida Jisuna sibagi matangda kari hairi haibasu aikoi yangminasi maming leiraba Rome gi historian 56 AD dagi 120 AD fawba hingamba ming oina palabada Gaius Cornelius Tacitus mahakna iba Annals 15 suba lyric ki 44 suba chapter da yamna sengna Pontius Pilate na Jesubu cross da paang tingkhibagi matangda panduna le Ekoi makhatana yengminasi Christ gi ingkumja yangkhai nithoi haibadi 52 AD da leiramba Thales koba Samaritan historian amanasu Jesu Christ na paang tingkhibagi matangda panduna le Titus Flavius Josephus haiba Rome gi Yehudi historian 37 AD dagi 100 AD fawba hingamba mahakna iba Antiquities of the Jews Tranipan suba lyric ki ahum suba chapter da Pilate na Jesu Christ bu paang tingkhibagi matangda panduna leiba thengnaje panjakraba non Christian gi resource sing sinasu hena ekhoida thajaba hengat halli madudi Bible da Jesu Christ na taibang mioiba khuding makki ayol aran gi damak cross da I tabiduna thawai thaki haibase maram aduna ni chinau sing hairiba numit ase Good Friday haiduna malem si gi mioi khuding na khangnariba aigi nungsijarbai chinau sing Bible gi Matthew chapter 11 verse 28 ta ibungo Jesu Christ masamagna aikhoida ngasisu kauduna leiri thabak wana suba amadi awa polum puribasa aingonda changjero aina nakhoi potha hanbigani